Selâm aleyküm, sayğı dostlar! Vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun! ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazım programması biz, daim olğanı kibi, epiñizni can-yürekten selâmlaymız. Bugün bizim yayınımızda ATR telekanalı yanında çalışqan ansambl ve bizge yardım etecekler belli ustamız Enver ağa Seytumerov ve violonçelde bizim yaş ustamız Nial Halilova ve bunınen beraber yırcımız Asan Bilâlov. Epiñizge daa bir kere hoş keldiñiz, sizlerge de, qıymetli dostlar. Ve yayınımıznıñ başında Cemil ağadan soramağa isteyim. Men endi bilem, Cemil ağa, bugünki yayınımız, siz ayttıñız, özgün bir hususiyeti bar. Keliñiz, bunı seyircilerimizge de açayıq. Aslında biz bugün eski, yañı eserlerni icra etecemiz. Neçün men öyle aytam? Çünki o, bir sebep bar. Misal olaraq, bugün Gazi Giray Han eseri yañğıracaq. Bu eser aman-aman bir 200, 300 yıl icra etilmedi. Ve biz bugün cesürlendik Ve milletimizge bu eserni taqdim etmege ister edik. Ondan da ğayrı, bugün klassik tarzında, işte, vokal eserleri yañğıracaq. Ve eñ soñunda biz tırışacamız, endi çoq yazıq ki, unutılğan oyun avalardan bizde Qoş tepesi olacaq ve soñra Alimem Kerimem öyle bir oyun avı. Cemil ağa, men eger doğru añlağan olsam, demek, bugün er bir eser bu bir de bir müellifniñ eseri olacaq, e? E, elbet. Eñ birinciden bu Gazi Giray Hannıñ eseri, onıñ Niqaven saz semayısı bizde olacaq. Aslında, Gazi Giray Han çoq eserlerni yarattı, dünyağa ketirdi ve olarnıñ arasında, elbet, pek populâr Mahur peşrevi bar. Biz ta bir qaç yıl evel maqam çalğı taqımnen bir qaç tane eserni icra ettik. Lâkin televizion vastasınen ilk defa, yani birinci kere, İnşallah, bugün yañğıracaq Niqavent saz semayısı. Bu pek meraqlı bir şekil, yani forma, dört qısımdan ibaret, yani birinci, ekinci, üçünci ve dörtünci qaneler bar ve olarnıñ arasında daa bir qısım icra etile. Bu qısımnıñ adı mülâzime ve ya da aytalar teslim. Cemil ağa, seyirciler añlasın dep, demek, bu, işte, klassik muzıkamıznıñ, qırımtatar instrumental klassik muzıkamıznıñ nümüneleri ve onıñ öz qanunları bar edi. Elbet, elbet. Bu qırımtatar sanat muzıkası aytsaq, o da, menimce, doğru olur, çünki er türkiy dünyada öyle aytalar, sanat muzıkası. Ve, elbet, sanat muzıkasınıñ özüne has bir qurallar Bar. Şimdi ayttım, misal olaraq, saz semailer, ayttım endi, kene de tekrarlayım, dört qısımdan ibaret. Onıñ yanında daa peşrefler bar edi. Halqımız ayta, peşrefke bu halq muzıkası, lâkin o doğru degil. Kene de tekrarlayım, peşrefler o, qırımtatar klassik, yani sanat muzıkası. Ve er peşrevin, yani özüne has bir şekil bar. Ve bu nihavend saz simayesi olğan soñ, demek, diger saz simayeleri de bar edi. Elbet, elbet. Nihavend o, aslında bir maqamnıñ adı, yani bir ladnı adı. Nihavend, hicaz, mahur ve ilâhre. Elbette. Biz yavaş-yavaş er daim aytamız, muzıka, qırımtatar milliy muzıka mektebi kerek. Elbette, inşallah, bu mektep açılsa, elbette, bizim talebelerimiz yavaş-yavaş bunı epsini ögrenir. Nasıl şekiller bar edi evelizden qırımtatar muzıkamızda, nas maqamlar bar edi, nas usuller bar edi. Elbet, ileride, inşallah, bu şeylerni elbette ögrenmek kerek. Cemil ağa, siz böyle umumiy türkiy konferentsiyalarda iştirak etesiz. Mına, bizde añlaşıldı, bu böyle kibi eserlerni yazmaq içün bilmek kerek. Elbet. Türk dünyasında diger şimdi müellifler barmı? Mına, Ğazi Giray Han kibi aynı böyle şekilde müellifler Bu künde yaratqan muzıkalar, Elbet, nümüneler Ridvan bey, bar? barlar. Ondan da ğayrı, olar. Ders bereler konservatoriyada, İstanbul olsun, Ankara olsun, İzmir olsun, ve ondan da ğayrı ayrı-ayrı fakultetler bar. O fakultetlerde bu muzıkanıñ inceliklerini studentler ögreneler. Yani, nasıl Qırımda evel zaman edi, 200, 300 yıl evel, Misal olaraq, bir yerde toy, dügün. Musafirler keleler ve endi eşitip nas vurmalı çalğı aletler çalalar, mümkün edi aytma, bu anane çalğıcısı, yani v traditsii igrayet ili ne v traditsii. Ebet. Er kes bile edi bu inceliklerni. Elbet, er kes bile edi ve tırışa edi çalmağa. Misal olaraq, bugün biz eñ evelâ Nihavet saz semayını çalacamız, lâkin ondan da evel, işte, bizim klarnetçimiz Eldar tırışır ilk defa, yani birinci kere bir taqsim, kiriş taqsim, kiriş taqsimni çalmağa. Taqsimler, o da ayrı bir mevzu, ayrı bir konu. Taqsimler de bölüderir. Üç tane tür taqsimlerin var. İleride biz de onı aytacamız. Bu ayrı mevzu, ayrı yayın Bu ayrı mevzu, elbet. Endi, Cemil ağa, siz ayttıñız, dört qısımdan ibaret. Şimdi, işte, çalınğanda seyirciler duya bilelermi bu qısımlarnı? Olar bir ayrı turalar. Elbet, çünki er qısımdan, er qaneden soñra teslim çalınacaq. Bu aynı notalar aynı şekilde icra etilecek. İşte, qıymetli dostlar, añlattırmağa tırıştıq sizge. Ve keliñiz şimdi diñleyik, soñra belki daa da sualler peyda olur, teessüratlar. Nihavend saz simayesi diñleyik. İlk sefer, aslında, halqımıznıñ tarihında, añlağanıma köre, böyle eser televideniyede yazıla. İşte, siziñ diqqatıñızğa onı avale etemiz. Aziz dostlar, bu edi Nihavend saz simayesi, Gazi Giray Hannıñ eseri. Cemil ağa, biz bundan evel hususiyetleri aqqında ayttıq bu eserniñ ve men bilem daa bir ayrı büyük bir hususiyeti bar, tek sesnen çalına, e, bu? Ebet, bu janrda, elbet, eserler bir sesli, yani unison icra etile ve bu eserlerde Eñ müim rol, elbette, vurmalı çalğı aletlerde. Çünki olar fundament kibi, temel kibi. Ve daa bir hususiyeti bar, elbet, doquz sekizlik. Üç qane doquz sekizlikte icra etile ve teslim aynı usulde. Ve dörtünci qane o serbest çalına. Anda usul deñişile. Misal olaraq, şimdi altı dörtlük oldı, dörtünci qane bizde. Ve bu tür muzıkanı, elbette, türk dünyasında sıq-sıq çalalar ve millet pek sıcaq qabul ete ve ondan da ğayrı, Çalğıcılar episi bileler bu eserlerni. Misal olaraq, biz ilk defa, birinci kere çaldıq mında, lâkin bu eserler Türkiyede radio vastasınen ve televizion vastasınen işte icra etileler. Bizim seyircilerimizge belki alışmaq kerektir böyle muzıkağa, evelâ, işte, ve unutılğan bir muzıka, kerçekten de, Böyle bir baqıştan, belki de onı añlaması birden qıyın olur. Lâkin bu bizim asabalığımız. Biz onı yapmasaq, elbette, Ridvan bey, bir kimse onı yapmaz. Misal olaraq, şimdi televizion vastasınen Odin plüs odin telekanalında Roksolana aqqında imkân bar filmni baqmağa. Anda sıq-sıq sanat muzıkasından nümüneler yañğıray. Ve elbette, milletimiz yavaş-yavaş, yavaş-yavaş, işte, alışır bu tür, bu janr muzıkamızğa. Çünki bu eñ qadimiy qırımtatar muzıkamızdan nümüneler. Cemil ağa, endi devam etemiz. Bizde nevbetteki yır, bu müellif yırı, bilemiz, siziñ, siz yazdıñız bu yırnı. Kökte yıldız onıñ adı. Bu yır aqqında ne aytmağa mümkün? O da bu, işte, şekilde Elbet. yazılğan. Aslında, bir qaç yıl evel men başladım sanat muzıkanen oğraşmağa ve bir qaç tane kitap oqudım. Ondan da ğayrı pek çoq, pek çoq şarqılarnı diñledim. Çünki şimdi olğan yañğıracaq yır bizde şarqı forumda, şarqı şekilde yazıldı ve bu şekil, bu şekilde de aynı qurallar, yani pravila yest. Elbet. Aslında ne mümkün aytmağa, evel-ezelden elbette çalğıcılar, müzisyenler bile edi bu şekillerni, bu usullarnı, bu maqamlarını. Biz yavaş-yavaş onı Başladıq unutmağa ve bizim esas vazifemiz, elbette, bu tür, bu janr muzıka, muzıkalarnı, elbette, yañıdan meydanğa ketirmeye. Cemil ağa, Kökte yıldız ya sözleri. Sözler, bu halq sözleri. Misal olaraq, Türkiyede yazalar anonim. Anonim. Ve o temiz. Öyle de mümkün aytma, temiz sanat muzıkası, qırımtatar sanat muzıkası. Bizde Asan bey icra etecek bu yırnı. Asan, nasıl, ilk sefer siz icra etesiz böyle sanat muzıkasında? Menime köre, e, elbette, men bu bu şekilde yırlarnı bir kere daa yırlamadım. Bu yır aqqında Cemil ağamız uje bek çoq ayttı. Lâkin men daa qoşmağa isteyim, bu yırnı ve kelecek yırnı maña azçıq qıyın yırlamağa oldı. Ne içün? Müellif arqanda oturğanda, arqanda oturğanda bek ağır yırlarnı aytmağa. Çünki men bir notanı qıyşıq aytsam, Müellif de maña soñ qıyşıq baqacaq. Yoq, daa mümkün aytma, elbet, bu qolay, yengil yırlardan degil, çünki anda miksler bar, yani maqamlar qarıştılar. İşte, biz yigirminci birinci asırda yaşaymız, elbette, endi temiz şekilde alsaq edik, biraz eskice kelir edi. O sebepten, ebet, men tırıştım ve aslında zemaneviy bestekârlar, Türkiye olsun, Arabistan olsun, bu şekilde yazalar. Demek, kene de bu yırlar icra etken insandan endi bir de bir ustalıqnı talap ete. Elbet, ve o Bir de bir seviye açıq-aydın olmaq körüne. kerek. Şimdi biz diñleycemiz bu eserni, Asan bey icra etecek ve, menimce, teleseyirciler de çoq şeylerni añlaycaqlar. Keliñiz diñleyik, qıymetli dostlar, Kökte yıldız icra ete Asan Bilâlov. Kökte yıldız az qaldı, Tel qırıldı, saz qaldı. Kökte yıldız az qaldı, Tel qırıldı, saz qaldı. Qavuşırmız, inşallah, Bahar keçti, yaz qaldı. Qavuşırmız, inşallah, Bahar keçti, yaz qaldı. Kökte yıldız az qaldı, Tel qırıldı, saz qaldı. Sanki dersiñiz, zemaneviy klassik muzıkamıznıñ bir nümüneleri ve sanat muzıkası bu klassik muzıkası edi, doğrumı? Elbet. Yani bestekârlarnıñ tarafından yazılğan eser. Elbet, halq muzıkası da nasıl yazıla? Elbet, bir qaç tane adam toplanmay bir odada ve yazmaylar. Elbet, er yırnı müellifi bar. Lâkin, işte, bu ad, işte, Ket-kete, künler keçe, yıllar keçe ve adlar, çoq yazıq ki, unutıla ve o sebepten biz aytamız halq muzıkamız. Türkiyede aytalar anonim. Aslında pek meraqlı mına bu klassik muzıka aqqında söz yürsetseñ, işte, Avrop, tek avropalı bestekârlar aqqında Ebet, biz aytalar, biz tırıştıq, Bethoven, Motsart, ebet, bilmeyim, biz amma sanki tırışamız. dersiñ şarqta bir kimse yoq edi demek Ebet, o o zaman. sebepten men aytam, bizde, baq, Ridvan bey, Misal olaraq, biz çaldıq Gazi Girayhan eserini, o, tap Bachtan ve Gendelden yuz yıl evel yazılğan eserler. Demek, o qadar mürekkep şekiller, muzıka şekilleri o zaman bizde bar edi. O zaman Bach olğandır, e? Avropa, Şarq arasında kene de Bach olğandır ve belki O zaman Bach. Bach daa yoq edi, yuz yıl evel. Bu eserler yazıldı ve bu eserler tamam bu kitapqa kirdi. 2007 senesinde öyle bir kitap çıqtı. İşte bu kitapqa Gazi Giray Han ve Ahmet Çoban Giray Han eserleri kirdi. Olarnıñ arasında saz semailer, çeşit-çeşit soyları ve peşrevler. Cemil ağa, mına terkibine köre, misal içün, bugünki künde qayerde icra ete bile mına bu eserler? Bilesiñmi, Ridvan, bu eserlen, elbette, eñ birinciden kerek. Ayrı bir ansambl olması kerek. Kerek, ebet, Qırımda çalma. Ve bu eserlerge ait çalğı aletler bar. Biz tek, biz tek başlaymız. Misal olaraq, bu kitapnıñ qapağında tambur köstere, kösterile. Elbet, ud, tanbur, ney, santur, keman, klassik kemançe ve bir qaç tane eski qadimiy vurmalı çalğı aletler kerek. Lâkin biz endi tırıştıq, bizim erkânımda, erkânımızda bu eserni köstermek. Lâkin ileride, elbette, yavaş-yavaş bu eserlerni, menimce, Qırımda çalacaqlar, ebet, milliy çalğı aletlerde, klassik çalğı aletlerde. Ve nevbette bizde daa bir yır, Ateş oldım. Bu da siziñ muzıkañız. E, öyle oldı ki, biz eki vokal eserlerini azırladıq. Ateş oldım, bu, elbet, başqa janr, başqa tür, o, bizim aşıq muzıkamızğa ait. Kene de halq sözlerine yazıldı bu eser. Milletimiz pek yahşı bile, bizde aşıqlar da bar edi ve olarnıñ arasında, elbet, birinci ad, o, Aşıq Ömer ve Mustafa Cevheriy de bar edi. Bu tür muzıkası, elbet de, türk dünyada şimdi de icra etile ve çoq populâr. Biz arada-sırada Aşıq Veyselniñ eserlerini çalamız, Riana bizde çaldı. Ve türk dünyada, elbette, kene tekrarlayım, bu tür muzıkağa pek diqqatnen baqalar ve muzıka oquv yurtu, yani litsey olsunmı, konservatoriya olsunmı, işte pek çoq adamlar oquylar ve ögreneler bu tür muzıkanıñ inceliklerini. Bizde de ileride, kene de ümüt etemiz, milliy muzıka mektebimiz açılsa, bizde de peyda olacaqlar öyle icracılar. Aşıqlar. Aşıqlar. Baqın, şimdi bir qaç afta evel bizde Tatlı ses olıp keçti, finalı, Tatlı sesniñ finalı olıp keçti. Çoq yazıq ki, bir kimse milliy çalğı aletten çıqmadı ve çalmadı. Elbet, bu suallerni biz çezmesek, ileride bizim gençlerimiz, yaşlarımız çezmese, elbet, bir kimse bu suallerni çezmez. Lâkin biz epimiz yahşı bilemiz ve daima onı aytamız, elbet, bizim qırımtatar muzıkamıznı qutarma eñ birinciden kerek ve soñra inkişaf etmek kerek. Ve kene de Asan bey tırıştı bu aşıq muzıkasını icra etmege. Ve Cemil ağa ayttı, aşıqlar peyda olur, belki olardan birincisi Asan olur. Asan aldı endi bir qaç ay evel Soñ yürecek satın aldı Canköy, baqlamanı. Qarasuvbazar, yırlap yırlap. Men de özüm tarafından ne aytmağa isteyim bu yırnıñ aqqında. İnşallah bu yırnı vot imенно aşıq Tarzında. tarzında icra etecem özüm kontsertlerimde, tam, sanatta. İmенно alıp, vot sazını alıp, bağlamanı alıp, tek bağlamanen, tek sesnen aytacam. İnşallah, Cemil ağamız ruhsat berse. Olması kerek olğanı kibi. Elbet. Demek, keliñiz, bugün diñleyik bizim ATR ansamblinen beraberlikte, qıymetli dostlar, Ateş oldım aşıq muzıkası. Ay qaranlıq gecede angi yoldan keteyim? Ketti yarem kelmedi, nasıl sabır edeyim? Ketti yarem kelmedi, nasıl sabır edeyim? Ay gülüm ömrüm menim, Qalmadı sabırım menim. Yarem olduğu yerde Qazılsın qabırım menim. Yarem olduğu yerde Qazılsın qabırım menim. Ateş oldım gülüm yoq, Bülbül oldım tilim yoq. Yaremi eller sardı, Ağlamadım künüm yoq. Yaremi eller sardı, Ağlamadım künüm yoq. Aşıq nümünesini biz diñledik, qıymetli dostlar, Cemil ağamıznıñ muzıkası ve sözleri endi halq sözleri, yani anonim aytamız. Böyle kerçekten de sevgini hatırlatqan, aşıqlar daima sevginen bağlı edi, doğrumı? Ve bundan evel biz ayttıq, kelir öyle zaman, kerçekten de belki Asan bey de ve oña oqşağan diger Ustazlar böyle saz ya da başqa aletler ile özleri çıqıp, çoqtan-çoq böyle acayip yırlarnı, göñülden çıqqan yırlarnı bizge bağışlarlar. İnşallah, yaşlarından olsun, yaş, yaş balalarından Yaşlar, olsun. elbette, yaşlardan ögrenmege kerek, olardan başlamağa kerek. Nevbette, Cemil ağa, bizde Hoş tepesi ve Alimem Kerimem, bu da müellif muzıkası. Bu halq muzıkağa ait ve bu eserler Asan Refatnıñ cıyıntığında bar. Neçündir, yıllarca bu eserler sanadan icra etilmedi. Tek bir qaç yıl evel biz maqam çalğı taqımnen işte Alimem Kerimemniñ icra ettik. Lâkin Hoş tepesi, o, aslında aqraba kibi bir şey. Neçündir, bilmeyim, bizim folklor çalğı taqımlarımız diqqatnen baqmadılar bu cıyıntıqqa ve bu eser, işte, yañğırmadı. Lâkin, menimce, pek güzel qırımtatar muzıkanı köstergen, onıñ inceliklerini köstergen bir eserdir. Cemil ağa, şimdi men doğru añlamağa isteyim, bu Asan Refatovnıñ cıyıntığında bar edi ya da bunı bunı yazdı Asan Refatov? Yoq, bu Asan Refatov bir çalğıcılardan bir zamanlarda aldı ve Bu eserler kirdi onıñ folklor cıyıntığında. Demek, belli degil, kene de aytamız, belli degil müellifi. Hoş tepesi, bu Hoş tepesi bu ayrı bir nağme. Elbet. Ve Alimem Kerimem bu ekinci. Alimem Kerimem bu ayrı. Hoş tepesi, demek, bu aqraba qaytarma şekil, aqraba şeklinde siz ayttıñız. Elbet, aqraba şeklinde, çünki onıñ ölçüsi öyle beş sekizlik. Ve dört sekizlik. Yani bizge, bizde, milletimizde aqraba eki usulda çalına bilir. Bu dört sekizlik, ondan da ğayrı beş sekizlik. Ekinci tur beş sekizlik, birinci kete, soñra dört sekizlik. Ve bir, bir de bir bestekârlar daa dörtlüklerini yazalar. Beş dörtlük, dört dörtlük. Ya Alimem Kerimem aqqında aytsaq, bu? O da aynı ritmde, aynı usulde, lâkin tez çalına. O, bizde, halqımızda pek çoq öyle türküler bar bu ölçüde. Aslında, Alimem Kerimem, öyle Asan Refatov yazdı, pesnâ-plâska. Demek, Eñ evelâ bu eserni, bu oyun avanı sözler de bar edi. Lâkin, maalesef, çoq yazıq ki, bu sözler bu cıyıntıqında yoq. Ve aslında men bir qaç cıyıntıqlarda, kitaplarda baqtım, çoq yazıq ki, bu sözler yoq, tapmadım. Sözler yoq oldı, demek. İşte, qıymetli dostlar, Hoş tepesi ve Alimem Kerimem şimdi yañğıraycaq. Añağanıma köre, böyle televideniyede ilk sefer yazılı şekilde olacaq ve bu da bir premyera. Aslında, bugünki yayınımız umumen bir premyera kibi oldı. Er bir eser ilk sefer yañğıradı. Ve biz ile endi yavaş-yavaş sağlıqlaşmağa mecburmız, çünki Yayınımızğa ayrılğan vaqıt soñuna yetip keldi. Mına böyle acayip eserler endi bundan soñra da, ümüt etemiz, diger ustalarımıznıñ icrasında da yañğırar ve olar yañı ömürni alalar. Demek, hatırlatam, şimdi bizde Hoş tepesi ve Alimem Kerimem. Biz ise sağlıqlaşamız. Enver ağamızğa büyükten-büyük teşekkürler, Nial şerfemizge sağ oluñız, Asan beyge ve er bir ustağa. Mına böyle acayip programma, qıymetli dostlar, ve daima Yırla sazımnı seyir etseñiz, siz daima böyle acayip eserlerni eşitersiz. Biz ile oluñız.